Loi te ho, na gel ji uva. Gam a hi thil kidang chule aleng ma thil a ho chu hoi na. Post a hi kana tuna hoi, tuni themkhat na veu te. Mun hi le Phaileng mol kiti na, kana touna mun. Gal kipat a pat a hi kihong kana tou hi, Phaileng mol a hi na. Hiche, tuni hi, balhan nei ni, na nei u te. Mol gim nei ka, te, keng kana mu kana tu ho na. Thil chomcha neocha ho chu na veu tin. Chule, nangho na lungdong ding ham guys. Hiche 13 days. Hapta ni sunga hi bola video na upload lou tam ti na ka hen na. Chule, na mu hen ka khot lang ka kisuh kha na, ka kisel hun. Uicha toh kidei na, lang hin. Akeng lang hin. Hiche chun, hiche hi lap kal ka ngai na. Hi lap kal ka nga ka duty lang ka gei kit tan toh. Chule, ka sei ma bangin. La loi te ho na chiu tin. Ai chi, a kisei na na. Kana tuna ho chun, na bat lha na na nei tin. Ai chi hin na. Lai ka hi post, nui lang hi, keiho kana touna hin. Asang hin post na me na, lang hin, lang te, lang ni sat hin a post hi, na ha bol in. Sikin lai. Ko Japu. The Zen Pa Diary hi na. Amang channel khat nei in. Subscribe na bol nai lou, lungset tah in na bolpeh uvin na. Amang hi, iti ham. 300 anei vang a, amang YouTube phone tho ta, family te toh. Hoi ta, gunchu ta, hung upload din na. Amang hi, subscribe na bolpeh uvin na, guys. Kei kona chu dang ka sei nom hin. Bet na sei nom a. Ok, chu chu hin. Balhan nei tin na, guys, lai hi. Lhan chat hin. A lhan chu na vetsah ving o. Lai mun tah hin na, guys. Mun hi ga chi phau tin. Story jong themkhat khat hung sei leng. Lai hi khonung mi ati uvin na. Lai khonung min lhan ana hin na, lai mun kah hi. Chi ve uvin na, song na. Min jong hi kisun ahin, mang thim thim tabang ta. Ahi ipi kisun ham. Son Zalun. Son Zalun akitin na. Song a lai che. Thil kisun ham. Kimu mong mong jep tan na. Hoi tan kimu be ta pon. Thudan hi lai khun hi in. Lhan ana nei uvin na. Hiche hi Phaileng a duty first. Hung tou masa ho tile. Duty hung kitou pat na hin che hin. I sopi teu tiu tin. I sopi te hin. In ha bol uvin na. Amaho. Jingkah nilhah in. Tou thei lou in nilhah ji uvin na. Lai jong hin. Tin Khoniam kiti na lai jong hin. Min hin. Amin u vang song a min kisun ho vang chu mang chip chip tan hoi tan kimu ta pon na. Lang ho khat amin. Lai ni hin. Chukit le. I sopi u. I nam sepai ho khat. Jong duty a pu na, ama thusim ka ja dan chu hile. Lai tah hin na. Ama chun het lou lai tah lhan um lam het pha lou na. Lai tah hin. Jan duty a pu in hile carpet kiphan a lum in hile. A tou mo suhsah bet uvin na. Tousah lou in a koi uvin. Hiche torch a ven hile a kom vel chu ven hile. Song kitun ho chu mu phat in hung jam doh in na. Ama thusim ja dan chu ka ga sei hin. Chule, min ho hi bang kho kho ken a post hong na, ban le nol vet sang in post keng ka tou na ina vet nau chu. Lai min kisun vang hi amang ta na. Na gim nei tho hi, chi ji hin. Hiche, i sopi teu. Khu na chen lui nau, lhan chu hi. Lang hi, khat um in na. Ahivang a chi song hi a lhu tan. Ve ve leu hin. Lhan hi atam jo hi mong gam tan. Asva leng tu tan hung leng in. Video kikah pen in. Iti le chi pei jing tin. Hiche hin na guys, lhan kah chun. Lang hi hin. Kimu ta lou hin na. Ti mama jong na bol uva lai khu na so ha mol chung chan a hi khe pon na. Lai chi de dan ha ma song kah. Kile lha kikhup lha ti de dan ta. Lai tah, lai kah hi lhan na. Mang kah pheng a hi lhan. La ho dung kah na hin. Jan jong mi na tousah lou. Ahin. Chule an chi phei tin na guys. Lai kah chu hin. Lai mun chun. Amaho lhan ahin. Chule. Sopi te ho. Lai mun chan hin na post chu. Ana bol thu nau chu. La hi Phaileng mol a i sopi ho thal amsa nom ho na. Umna mun tan hin. Ta kiphet gam hitin. Post kikhel tan na. Jong le. Laitah hin la agi nau. Tah na kisah u hin na. Lang ho laitah ho chaksan hin. La hi toilet na hi uvin na. Lang gina khat na um in. Lang hi hin amun lang chu na. Chukit le alhan chu le lang chat hu hin na. La chung chat na. La amu ho na cheng uvin la hi iti sei ham. Bol kitan na bol uvin na. Ahet thei pen dinga chun, thu a kisei le thingbah ho tobang hi ahung heh lha jiuvin na. Thingbah ho hi ahung heh lha jiuvin. Kengnung gin jong na, ta kija jin na, guys. Kengnung gin, kengkhu gin nung ho kija le le jin, akom vel ho hi na. Ahodung hi akija jin. Chukit le bang kah le set gin ho, set changpah tang gin na. Chu ho kija jin. Hoitah in abol tho uvin na. Hiche chu hin lai post hi. Chuphat na ana dalhah u hin. Tua post hi kisamong tan. Isopi ho jong ahat mong mong uvin. Hiche pi na tu. Lang isa chu hin ajo a kabolna chu na. Lhan chat chu. Lang ho isa chu hin post jong sam kit in. Lang hiche suh kit nai le hin. Main gate lang kisuh ta. La khu hi le hin. Lo lai chi khu ka ko chat le lo vang sang ko le hin. Lai lhang hu le hin. Pi ha se. Kol ho khu ta khu mi jong ka het chin thei lou hin na. Khu hin lang hu. Kol ho khu ka hin lai ka. La pan a hu gas station hi tan. Mol in ali hin lai mol ka hin na. Mol ka hin lai ka na ali hin. Lang hi la mol in i hang ali hin gam phai hu lang hung kipan hi tan. Chu hi. Hello guys, ka video view sin atamjo hin subscribe bol louvin atamjo na view jin na. Chuche chun lungset tah in ka channel hi anoi chun a subscribe button hi na meh peh uvin na, like toh share na bol peh uvin. 500 kijun ka in lhut gu tin, nangho support na jal in tu chung 300 subscriber ka lhung kit in na, kipa me. Chuche chun guys, jun ka hin 500 lhut gu teo. Chuche chun, ve vin dan tahsan lai cha chung chun ai na, ni nga hi ve leu chun. Subscribe bol lou hi line hi tam jo na graph hi. Subscribe ho lhom jo jin. Chuche chun subscribe hi na bol peh uvin o. Chuche chun nangho ka sei na hi guys. Nang le video leng pei kit te. Hello guys, amun chu duty phaileng mol kong to to a. Pita, ka post to na masa pen amun hi lai hin na. Kong to a vang chun anom in. Ai, i sopi ten, jingkah ni lhan iti ti vil vin na. Sopi te ti len het thei di. La hin na vetsah ving yo. La hin, la hi, lai tah hin. Tin hin kisem lou, in ho la hoi tah, nom tah na kisem lou. Lai tah hin na. Tarpaulin tah kipha vin. Triangle lim in na. Hitin, ka kijam jing vin. La hi ka post a hin na. Duty kong to a chun. Post hong hi tai nup tah kisa lou hin. Tua hi kum cha to lou phat na hi kiphit gam ta na. Hilai tah hi kana to vin, ka to khompi partner khat toh ka to vin na, mi ni ni duty ka po hon in. Jan pung 2 vel ho dung chun duty ka po hon in le. Lai tah ka to hon na. Pung 2 vel ho dung a ka to hon in. Na hi lam lha na hin, main gate china lam to to lam suh lang hi hin na. Chukit a lang hi. Sepai ho touna lang chu tan. La lampi lhah na hin, ta lampi la mang ta, anung lang jong kiman tan. La lampi tan hin. Sei leng. Lai ka to, malang ka vet na. Mapau hi khu hi ka vet chu. Duty ka pu pung 2 vel a chu. Ka loipa la lai mu ta. Koma chu. Lai chan a cross hong kiphut nai lou he o. Lai chan a kon a tul jong tong kha lou ana. Hong kitol tho in, asam hong le in. Akhoi hong kimu hin, apun. Apun, iti sei dam, pun chu kang in na. Hoitah na kimu thei be pon. Tin jim ta jan hin. Vakanai chan hin na, lai dunga kito le hin. Lai dunga kom chan am chu, ai, ka mua chu, a tui bom ti pha he o ka ti, ti kilip in ka cha thei lou na, kom pa pa tho di ka ti le, ka tho ngam lou. Chuphat ne. La hung hung in na, lai lam lha in, hung in, hung in. Hung kitol in. Kei chu la chat lou in, ka masang chu jang pan in ka ven na. Nang ho dung. Lampi chi to na na. An khul bat jing hi o guys. Ta hi kivat thing in tan. An khul bat hin lai lampi chi to na hin. Tham cha cha na mang in na. Ahung mang in. Chen ai ka ti ja man ka koma pa chu. Ka hon, ka thon hin. Ai thu chu ka sei le. Jing kai na. Liang jing in na. Chule, lai mun tah hin ka first duty pu na Phaileng mol a dinga. Lai mun tah hin gal hung kipat pi. Ahin. Chule, loite ho. Amun vang hi, tua hi pha tan na. Gimnei mong mong chu. Ti le hin. Mi jong chabong ka le lai, lhang ho dunga hi, lhang ho a hi. Chapang ho ogin na, kichep ho ogin ho kija jin. Ai, atu khalou dinga chu kicha mong mong ding hin. Hichu hin, Reverend ho hung kouvin na, taona hung mansah uvin, li vei ha, thum vei ha toh, taona hung mansah uvin cross ho na. A cross ahung phut uvin, post post tobang in agimnei mun kah ho tong chu phut uvin hile. Hung thip tan. Chu masanga vang chu mi jong tousah thim behseh lou, ai, iti sei lam. Tou atu khalou dinga gimnei hin na. Amun jong hi vet le hin. Ga ve ve ne guys, amun jong hi gimnei soh soh in na. Lampi jong hi kiman khalou phat lampi hi mang ta. Hiche post chu hin. Nasa mong mong a, nasa mong mong tah hi. Le guys, video chu chan un ngau tin na. Thusim ho hi seile hen ngainom ven ka tuang hi, hiche. Mu phaileng mol a ha nom ja ja na, na ngainom ding ahile chun, nui lang subscribe button na meh pi no. Kati. Keng ko khau camera line nam dro. Guys, guys, subscribe na bol bol.